jati kayu lah. Oke guys, ini mau mencala ikan guys, malam-malam guys, bersama Rolly dan papahnya. Ini guys, kami pakai sandal biasa aja biar kena bahoman. Oke guys, sebelum kita lanjut ke videonya, gue kenalin kru kita pada malam hari ini. Ini Om Swandi, dan yang kedua ini Rolly Patricius. Oke, tetap ikuti videonya ya guys, jangan lupa subscribe. Bete bahe. Yang biasanya kalau digigit itu rasanya enak guys. Rebung. Tapi dia betong lah tuh. Ini keadaan hutan Kalimantan kalau pada waktu malam guys ya. Iya. Ini penampakan hutan Kalimantan penuh dengan suara jangkrik ya guys. Jalannya naik turun guys. Oke. Guys, sebentar lagi kita sampai guys. Suara sungainya sudah terdengar. Seperti suara air terjun juga guys. Tapi ini air terjun tingkat rendah ya guys ya. Baca. Nah itu guys, sudah dekat dengan sungai. Ini merupakan sungai dari Mentiwap juga ya guys ya, atau dari Intek guys. Tapi ini di bawahnya guys, di muaranya. Lewati batang besar kita guys. Nah ini dia guys. Ini guys. Oke guys, ini sudah mulai guys ya. Kita matikan lampu guys, karena takut ikannya melihat ya guys ya. Tuh ya guys ya, Papa Rolly sedang menjala guys. Oke, kita lihat hasilnya guys. Wow, ada ini guys. Wah, ikan apa nih? Peluang batu. Wih, mantap. Oke. Dapat satu kita guys. Nah, ini batu-batu ya guys ya. Ini kalau nama tempatnya itu Karengkang guys. Hanya ada di Desa Olong Siron ya guys ya. Oke. Kita sambil melihat Papa Rolly melempar jala, kita sambil cari ikan yang lain ya guys ya. Siapa tahu ada yang bisa ditangkap guys. Nggak ikan, nggak kerang, kita ambil aja guys. Apa itu Li? Ada ikan guys. Ya elah, mau ditangkapnya. Nah ini siput bor ini guys. Lanjut lagi kita guys. Ada pohon besar guys. Nah ini pohon besar guys ya. Nah kalau di muara ini guys ya, airnya deras guys. Nah, guys, airnya deras guys. Harus berpegangan tangan sih guys, atau pegang akar-akar kayu guys.
Ini. Apa? Ada boit. Apa itu boit, guys? Buat kalian yang tahu boit itu apa, silahkan komentar di bawah ya guys ya. Kayak lele tapi ada anunya. Ada pantiknya. Ya apa gitu. Oke, kita berhasil guys menyeberangi sungai lagi. Mau lihat airnya guys. Nah itu guys, airnya deras banget guys. Nah kenapa kami nggak pernah mandi ke sini ya guys ya, karena banyak kayu guys. Dan ini memang bagus untuk mancing guys ya di sini. Nah ada ikan lagi guys. Kita segera menuju ke lokasi guys. Apakah ikannya besar guys? Oh, jalannya tersangkut guys ya. What? Rollinya nyebur guys. Ya kalau menjala itu resikonya guys, kalau sangkut harus kita ambil. Oke, ikannya ada guys ya. Nah, sini guys. Nah, saluang. Saluang guys. Saluang ketek-ketek. Bajai penda batang guys ya. Lagunya. Jadi kayu lah. Harapan guys, kita dapat. Ya, kita tanya penyelam kita dulu ya guys ya. Ya, bagaimana komentarnya tadi waktu menyelam? Rasanya itu airnya tuh sangat dingin sekali ya. Iya. Dikarenakan saya ini tidak menggunakan HBD lengkap. Iya. Tadi di rumah sudah mandi nggak guys? Saya ini belum mandi guys. Iya, pantas aja guys. Saya mandi, harus mandi kalau malam guys. Oke guys, kita lanjut lagi guys ya. A few moments later. Dapat lagi guys. Iya. Tetap semangat Papa Ruli guys. Tetap semangat. Iya. Kasih like guys biar Papa Ruli semangat. Supaya kita dapat patin. Iya, biar kita dapat nila guys. Patin guys. Oke. Iya. Licin sekali guys ya. Jadi harus hati-hati guys. Ya kalau kalian nggak pro sama seperti saya ini menggunakan sandal, jangan coba-coba ya guys ya. Ini mendaki Gunung Semeru ini guys. Iya. Gunung Semeru ini sangat tinggi sekali. Kira mendaki tadi, ternyata nggak mendaki guys. Oke, hati-hati guys ya. Jalannya licin guys. Itu agak sulit sekali. Oke, lanjut lagi guys. Dong ya. Kita harus loncat guys ya. Kita harus melompat guys. Oke guys. Mau batang besar lagi guys kita. Besar
guys ya. Besar-besar guys ikannya. Lauk narai itu nih. Banta. Dungan. Oh, dungan. Oh. Itu namanya. Mantap lah, lah. Oke guys. Lanjut. Nanti kita lihat skornya. Iya, nanti kita lihat hasilnya ya guys ya. A few inches later. Oke, kita sambil lihat apakah ada usi guys. Nah, ini ada usi ya guys. Nah, ini guys. Usi laki-laki guys. Nah, ini guys. Patroli. Mantap ya guys ya. Kita cari juga guys. Usi. Nah, ini guys. Mantap. Dapat troli ya guys. Ini guys. Untuk kita masak. Lumayan. Ini lagi guys. Kecil-kecil sih guys. Satu besar bos. Wah, ini guys. Banyak troli guys. Ini namanya siput bencong guys. Kenapa siput bencong namanya nih? Karena dia suka makan pasir, makan rumput. Kalau yang usia laki-laki itu ini guys. Nah, dia ini makan lumut. Sama aja. Beda guys. Kalau ini makan rumput, ini makan lumut. Tapi dua-duanya enak dicerna guys. Dulu tuh orang maju tadi misalnya orang jam 6 terus orang jadi jauh. Oh iya, Ya kita nganuk nggak apa tuh nganuk kah? pakai surat pedas pesuan. Guys, kita turun guys. Ada yang besar guys. Turun guys. Oke, selamat. Babon. Mantap. Mantap ya guys ya. Siapakah ini guys? Guys, ada dapat kah? Mancing lah. Oh, mereka mancing guys ya. Bagaimana kalau kita temui salah satu dari pemancing ini guys ya? Wih, mancing apa ini? Ya Allah. Melihat hasilnya lah. Wih. Okay. Apa umpannya? Dari mana nih? Dari mana? Perut Caho lah. Berapa orang ini? 4. Oh, 4 lah. Oh. Matuk tapi putus. Oke. Banyak yang dapat. Banyak. Tinggal. Oke, selamat berjuang ya Pak ya. Oke, lanjut lagi Pak. Lanjut. Iya. 2 hours later. Wah, ya kelihatan ini guys. Ini saya guys. Gimana dia makan?
Mana? Besar tuh. Kecil nih. Arwan. Dapat. Akhirnya kita menemukan dia, guys. Iya, Ini dia. ini dia guys. Akan kita rilis, guys. Kita rilis di sini. Dibebaskan kayak ini. Iya. Biar besar lah. Kan tadi dia di tempat yang tengah. Sekarang kita liris. Nah, dingin di sini. Nah, bedakan hawanya. Nah, iya bebas. Oh, di situ dia bebas. Bingung dia. Oh. Berarus ki. Oke guys. Ini guys hasilnya guys. Wow. Mantap nih guys. Narik loh. Itu anu lah, saluang lah itu tuh, saluang batu. Bantah. Oh, kutunya saluang batu lah. Tegel jahit. Atau tegel aja jahit.